Ua ko sila la iai lo faife au le ke le a. Ese kalinga kao ko finga ngalo. Ai lo tatonunga ia onisi sa o tawina i le kolisi. Kolisi o avele. Le ana moli mana o mai lava ia o le ngā. Ua talia o tau mana onga. Nga makua i o ualu ai su e falelei le pese fai falelei ia le tino falelei o le pese ua ko se sila le fai fe au lelei. Ia whawhetai i le Pacifica Beach. Subscribe pa te lola ia kako Pacifica Beach ia wati la ia. Ia o nai moli mana o sa moli mana o mai ai ia po la tau sa o tawina. Oka ua se langona mai mau pena mawhaina to maua umar pese. Ia, le whapea i lise mea whainka. Ngā le osa e lunga le tupi, mai kipi, ia, ngā whaia le ka ika ia. Ia atonu ua whaamadia ina la o tau whaafafonga i le mātango fio pese. O pese atola na le ngosua ko ngā po. Leo ngā lava pese esero fia. O te wha longo iai. O le malu, o le mātango fie o upo le pese. Ia mawhātunga. Po o ai, ai se o tau. O koula ia sa mana foi. Sa request mai su e akura pese. Ai se o tau sila fia. I le tangata sa ia tusia le pese pe sa ia fatu ina fo i le pese. O le makua i maanga ia, o te rei loa i se tau fina ngalo pe ia, o le nā ua iai. Ia, iai fo i la nise tātou lea sa boli mana o mai le pese a whale ari tasi. Lea sa whaia i le natou pese whanoa noa e winga i latou sui whaipule. Ia o le ngā ua umaga ku ua kurunga, o le kako Pacifica Beach. Subscribe loa ave iai sau like e whaina tā ai se moli manao pese ale tau tu malo ka umai le afoi le ngot pese ia maka umai kau sanga ke waka umai pese o kasi vanvan o ia onai whatunga foi e tatala i tato whasoa ia e suinga maalia e foi la o tau whafofonga ai mai se lavana i o tātou tamā matina matutua. Ai la se si ai ni pese tau te moli mana o mai ai pese whaaleanga nuu i o musika whaona po nei o lau favorite singa tangata kangaka pese ale te fia ia. Ia mai pese kangole keu whalele ia ona tuku atu loi lunga tātou Pacifica Beach ai wha mole. Subscribe before si tātou Pacifica Pizza. Whawhetai te le lawa ia tātou le o mai and subscribe. Ia e whapena fwina ia tātou sui fau. Lea o subscribe mai kako mus mai whasoa. Sila totoa ne lava wha mole. Siaki i fo pe ua o subscribe atu. O ke le manga o e misi. Whapea o te le subscribe atu. Au uma ona e subscribe mai. Longo mai o te le tai no whatamala ia o tau malava ua kausi sira mai la kārongi whawha o le kārongi whawha o le ipukofe mea kongu a le ka o lea whai whaloko le anga au arko e kui runga sina ipukofe vevela o le nei fo i fiafi. Ia e toi whatalo whātua i fōi ma toi ofa lo whātu le tau au na māsani le nei mus mal whāsoa po ole ave taxi ia po anko fōi le wā maka fōi anka ola e ale anko whatalo whā ma toi ofa lo whātu i le suafa manu malo Yesu Keriso lo o tau pa ia ma lo tau mpo lo o tau mamalu sa moai le atunu pele ia Pei ona o whai atu tero taimi o taupa ia mo tau mamalu e le tai o na ngawha tauli maina e se ngana le tau au auna
whaatawā. Nei sala se ngangana ia ona outou whasea mai fuila ia ka ika. Ai tau lava ina ia nuu atu ia whatini o tau sala, o tau sā mo tau whainga tā Samoa o outou lava o Samoa o le atu nuu e mamala. O mai o tau le nei tu la o le afiafi, o le afiafi le nei o le aso sapati, o lea ua la afale iwa i le tu la o la afale iwa i le pō o le aso sa, ia whawhelo atuai i le o topa ia mono tō mat, ea mai whainga o kou anga i ngei aso, ea mai lea sapati, ma nai lava i la tau lea sa mai tau atu. Lea sa tu umai lunga la tau kidipi i lunga le YouTube. Ia sa awai fo i sa uninga. E va aia kua sa o lau ka. O le alua i le loku, o le YouTube. O le mea na ia, o le mea la vanta ngata la vaia. Ili kai ia, ke foko whapea mai ufa masingo ne ai. Kala kau kali ai, o mea maria, e le mea mo. O mea ho ia o kauhange ia ma fau. Ia. O le tātou ai ngā whātuatua i le atua sa mo ta sei keilo. Ngō kango kusi kako pese ngei i le whātuatua. Ai ngā whātuatua i le atua sa mo ta sei. Kango lo upload. O ka se maa ngai o pese. Ai se aki aku. E se spela ngō isi upu. Wo ke o whalongo ai saule leo. E se ale maa ngai o pese. O ke koe kau mawhai aku lai koe seki mai. Wale ai se credit ko kongo le app. Ia o masai loa. Po kai au po le solua. Ko a pinga ko roka ko pese nga. Ia whataru whatu. Na i tātou wompa anga. U malava. Au subscribers, au lango. So o se tawhai fia o le nei larolangi. Le alalam papa awa. Ia malo lava tau atai. Malo soifua manuia. Na yo tātou tamama tina matutua, ia, malo lava le mafuta mai, i lea aso ma lea aso, o la tātou whasoavi, ia lava le atua, i mea le lei ma lava, wa ia sau nia ma tā pena ina pea mo i tātou, taimi maso o le tātou wola. O le a inga sa le vi, whawhetai la o tonga luenga fo i le nei aso sa pati, la unga ina o le upu. Awa lava ni nganga se tele e saufanga atu le atua malona malo o nā mea uma tātou te whatino awa lava nei a te tātou ai o tātou whafo i lava le vi inga ma whaftai i le atua i ole me masani le tātou whasoa like, share, subscribe i le kako channel o le ai like, love, pe comment share tātou whasoa pe a e fina ngalo i ai ia ma subscribe loa o tau ia e lei subscribe le a kukuri a pū a kākou po a whea ea e ke whinga ngalo ai e ke subscribe o tātou whasoa se yo waluaku ai ka ngakaringe i sa whai mai langa comments le ia tia se yo waluaku ai ka ngaka lea sa whai mai langa comments ia tia e winga i lau whasoa sa whai atu i tūlanga lea na whamarolo ai ia tofina ia mainga si au friend si sila i whola i ka ngaka lea o kere loa por ka ngaka lea ku mai o kalangi o le gym por ka ngaka lea e whai a whamalo skinga aya o mai tau atu i whaatamilonga o le leia sakilanga langa jano kasi alau wa ai or ko inga le fasanga mai o si i fona le fai mai sa nginga kaka fai mai se au le anga ele ku kusolo ele ku kusalua ko mai mamainga su e au followers fale anga o sia fafinge ai ke lo ku ya so uma ala nga kuli ese mainga ai ua fai i ai le palemia i le radio Samoa e kuli leanga o mainga e fesili sao e le fefi. Anyone that possesses a question that threaten to uncover the truth, the PM
shut them down. Alu loa e whawhali o fōringa kaianga e tu sa o tu lavarenga ngano. O le mea mua, tamo le aini usami, tu lau lava ia leanga o le ingoa lava lea le sauai, ia po o le fanga 71, whaalongo le lei mai lava o kalinga. O le mea mua, whawhekai kere, o le whakauronge, o ke au leanga. O le au whakauronge, o ke au leanga. Whawhetai i lau whaaea ia. Ai onga ua ova le ua maua e alo la le lei, molo au le lei, ia ai anga o oe sa whaia e le atua, au ka ika, ia whawhetai, e au lea ngā ngika ngaka. Whapea o le alme whai. Pe au le lei, pe au le anga, e sili lava situ u mea uli, e o kangia. A o lou au le lei, a e makuai o alo mawhau. I lau kuskusinga ma lau comments leo au mai. Lea lau fisiri aki a oe. Lea lau fisiri sa o kwa ia oe li i tamal e ni sami. Sei e kango lava, e sa ili fo lava, su e ifo, ingia u wha soa e whakakau i lea mawhine, e ke wa ai i se mea e kau o se kau whaleanga. O e malama i le ese senga o le upu kau whaleanga ma le kalangoa sa o akua i issues. O e malama iai. O le asau whaalongo i le ku ai ngā saula sauai ia mai ngā e kau whaleanga ai male e le whai ngā malo. A whapea e le mawhai ona e whaawase ngā inga ia so se taimi lava e whaasara lau mai ai, mawhai mai ai, le mawhau a le mawhine lea e whaasanga i le whai ngā malo le aila o oela e le stangata e makua i papa ua low whai ai. O lau kala sa o ngā whea kia oe. Kali mai lau whesili sau comments. O le whaftai, o le o loa, e makua i shine na lo pretty food, ma lo handsome food, ma lo au le lei, au, o ke au leanga, e le ka uan mea ngā. O lau ke wasiri o kia ke oe, se e tango e au mai se vaenga lava, o so o sa whaasoa mai lava i amatanga e o mai kaimingi, e atangia mai ai, so o whaaleanga inga o le mawhinere. Awange e le kari mai. Lea la ua saua i loa mau ku ua inga onga leo. Lea wha mau le leia. Lea ua maua le leia o fōringa. Ai aise se o tau e ono masani fōringa ia. Kausa o mai lengo. Kausa o mai lengo. Lea nga o lewa mai lau kua inga. O lewa mai lau kua inga. O la auli al mali e toa. Na whaatonua le Radio Samoa e kuri ese. Leo a mai e mau mafuanga e ke fiu e koe ka pē. O lea la wha mau i lunga o kako whaasoa lea. Pe fia kausanga e su e kua e maua. E maua. Ia la whio sina ko ia oi. E ke malama i le ese esenga o le kalangoa aku i le issue. Ma le mea ka ua kauwhareanga. E sa. O ke le o whaasoa kua e whawhau ni whauwhaunga pepeno ma whauwhau ni upu e kau whaavale ai le mamalu o le atunu ma whaaleanga ai no. O ke karangoa sa o akua i le mata upu lea e whaaleanga mai ai e kangakangi le whainga malo. A o upu ia. Sina le nei i le kau whaaleanga ma le whauwhaunga o upu. E pepelo e le ai ni whamaunginga. E pei foi la o lau le ai la kusa la o oe la e kukusa le lei ala oe masi mawhinge lea ke oso mai pui pum pum. Ke rau whaaleanga se maina.
ala nga pingi mai fo ia o mai nga o pingi ko ifo e pingi al isu o ke le ka alo se kingo o ke le ka alo se kingo o ke le kai ngo fe ko me o nga ya mama o le mea ya no e pingi sa o al isu o ke kala ngoa fo i le mea o ke loa e makua i mau ki ngoa lava ma e whaka kausa o ala o shoot o ke shoot sa oa i le maka upu lai whaleanga mai ai ka ngaka kamari anga la au ne mali toa male whainga maro e peira o le mele wa e kua i la au ne mali koa le ala la ofesiria kia oe kangola e au mai ngeo wha mau maunga e wha mau ngia ai lau na fonga le ua whai o la auli al mali koa sa whai le Radio Samoa e kuli ese mainga kamare o kamara ingi sami kango le makua i alu e suengi au leanga o lela o kango e whapipi umai lalo ai lafo i Samoa lau kuskusinga lea o oe leanga whai mai o la auli le mali e koa leanga whakongua le Radio Samoa e kuli ese ia mainga e maua i kuli mai lea lau ai oso lau mai lo au leanga ma faali mai lo fia mana malama ma lo fia ka mai ngai ai a le ua mau ai la ma oi i le ua mau ai ma oi i o oe la le sika ngaka lea e ke faia kala pepelo fau kala pepelo fa kupu kala se kua ingai le fionga la auli al mali toa ma fainga malo e iai se fa maonginga yes, lea, le lopo o ele si le oso mai kua fake pages i lunga o le Facebook. Ma fai au kala i la au le mali e koa. Leo pa maua i o oe lea ua e fai ar kala o le la au le mali e koa. Nga whakongua le Radio Samoa e kuli ese mainga. Kangola e suengi au. Ai se si e si la fia fo linga ngau kua kulunga longo maya le lopo iska ngaka ia leo mai fake pages ia Facebook ma faleanga mai la fionga lau o le upu mongia o le iloa kuai upu ia la lafu ne iloa kui upu ia la lafu o la ului langa ia oe fafkai mo le auleanga ala ulu inga roa vaku ya oeli kamali fanga tulou lava le fia anga tamala eni usami tulou lava ole ale afia fua ya le eni usami nanga e ke masangi da kameke la eni usami ai fa sanga sa o kwa kangaka e onga le la fonga le kamo su elele nyau fa maonginga ia e mau ki ngoi o le lafionga la au le mali e koa nga whakongua le Radio Samoa kuli ese mainga ia wha umainga ea ko fo e ke fia kali mai la ulu inga le o mau le iau fo linga se sine fo ye ia o le na maka ka ko mea i vevela ia langa i vevela fo le ipu kofe o tele iloa Samoa pe iai se si atunu ua le lalolangi e tupu ai le mea lea o le loto leanga ma le mea lea o le vaai atu loa i se mea wale lei faleanga loa o le ale si winga e kauonga o faa ia pe kau ke ka ua faa pea e overlo le ika po le over le ika se tangata Samoa kangaka fo ilea ele maule afa ia o nga o ilea o sesi tūlanga fo ilea ua iai le me ka ua makua i ngalo nimo ua le ese sau faa ilalo ma mafau na matua i malingi au lo i mata i se tangi a se tasi tina ma pu e mai siana fatoanga
sila mai lava. O tere loa po le a sa o tau langona iai i la o tau tangatanga i atu. I le mawhatia o sineitina ia po sinei ainga o ka. A o tau fua atu iai i le umi sa ngarue ina mai ai e sinei ainga le latou e tau o si latou wati nai. O nau tau sisila atu, ua fua ngai whai, ka se au lele. Ai a ko sisila ku le ke le ka kia mai, imagine, le ke le o le nei whato anga whai ola, le aima se meanga ko koe sole. O le upumongi angu kang, ngamako i o kangia, i le masusu o sitina, lea sa ia pu e ina kilipi lea. Fatu logo atu lava sitina lea ua leanga. E ia ilo tatonunga nisi o vaenga e a foi. E ta ua ai mao ngā ia tato fasoa, ia po mus mal fasoa. O itu a inga tangata mo lato langona o a mionga faa pene. Anga whapea o se mea whapea tupu ia te au. Imagine, pe tupu ia te oe se mea whapea, to e maa whau i le tele, kere i lopa le ali umbi lea sa. Ngā lue ai le nei a inga le nei ati na e te le oka. Ai koe maa whau. E fia se tino i tupe, sa whaanga i oi ai le nei ati na e ato a maku wa i le anga whaia i nei tangata le ma whau. Ke makua i ofo. Ke rei loia i nika aka pole aso na ngona pe a whaatino e sesi se mea whaapea i ate ia. Pe a waku sesi salalo whaleanga umanga mea ko kingo ke rei loia. Ai ua lava le masusu ma le malingi o roi mata o sineitina e ka umai e ke au leo o tia o le loto ona a tonu o le wha moe ngā tele lea a sia a inga mo le tau singa e le ngata i le wha nau ia o onga o mea wha le lotu o mea whaale nuu e tele se fesosoania le nei ati nai o le aka ngā o ngofo nge mo whawasenga o whaolongo se kangi fefe ti ngā aisea ona a whapea na le paule o le whamoe ngā sia aina tara whataitai ua sala lava i le malingi o loi mata o sineti nā aisea ua le ai se wha moe. Ua le ai se wha moe. O le a koe alu fo ingisi fia masinga, koe alu ngisi fia kausanga. E koe kau mawhai ai, e koe kau amaka. Yes, o le atatou te iloa. E mawhai ona toe o la e whaina e le kau le koa. E mawhai ona koe keu whalei, koe kipi whaanga le whapupu e mwhainga koe o laifo. Ai o le taimi lea o le atuli e sele ai nei whamanu yanga. Ai ua mana o mia se fesoasoani. Talo whai. Ia o aina i loa, o nai a inga i whafo, o nai a inga i atunu mamau. Sa fesoasoani atu le tau atina e ina o nai o lato a inga i sa moa i tūlanga tau seleni. E a matai o aina i loa o lesi vaenga lea o le fesoasoani o le poloketi miliona o aina i loa
o se fesoasoani tele al poloketi al miliona atau sisina kuai i le fola mai al mea e ke ler ko ngā whai sinei a inga oka o ke makua i o uofo i le tangata na ia whaia le nei mea wha le alofa whapene o te tatalo talosia ina ia aua lava nge i kupu ia oe lea lau mea leo whai e le ia le kua ia oe ai le anga le kua i sau whanau ma ua kakau o ngā awe le tulafono o te leo malama iai e whaingata e le aisa ua ia po ai whapea o se whawhale ainga po se pui ainga po lea e paule mea lea te tulimata ia i lau whasoa o le ati na e ua makua i leanga whaia lava ke ofo ngi ngaka i le mawhai o na ia whaia ma a whapea fo i olo o mafuta mai ma mai moa mai nisio i la tou olo o iai ni mawhauwhaunga mani la ngona whapene sole mawhauwhau tasi lava mawhauwhau tasi mawhauwhau tasi lava ona whaia i lea o ia mo lia kulafongo a velingu a whape iai se iai sona so tanga i le nei wharamlawe whapene po nei whawhitau ia o te le mai lo e po whea le le awhioanga ai o le a e le ta ua e tau le awhioanga o le mea lea sawa aia o tato mata tausia ia so le ke ofo ke le ilo iai po le asa tōla ngona o nei fo i tangata ua lua kua marasa pelu ua le ku mako e vaai mako e mawhauwhau ua makua i pule a koa le ki a polo a le o ngā e le aisa o a fianga uma i o koe ngā kaka whapengi sore o a ua ke ofo i se ka ngaka e o ngā e raku salalo pai a koe fo a le o ngā pole o va se lele se aisa a waku loa ia talo whai ia talo ia nei a inga ia a tonu e iai lava le tau ia tangata whaapela ngā mio a tonu le a whamanuia atu le atua talo whai si atina kangi masusu sore o makoe ulangonga o le asa o tau langona i le tangi masusu ne tina o ke le ele faisa tala si tina a pios kangi vale pe ano makua i o ulangonga le o kia ia tulanga le na e ofo ngi kanga kasore e ai lau fesili le o te fie fesili atu ai lau topa ia mono to malu samo e te lango ina ma e ioi i tu a inga tu la fono leo a matau na wha ofi mai to tonu o nuu mala la fanga e nisi o a lii mawhai pule o nisi a la fanga tu la fono leo a makanga pei wa makanga o ngā whaasa e makai o nu so o se tangata la varinu ona to e whaingi comments ma ko e share ni mea i lunga o le Facebook o nā uto silafia le alalafanga le e whakakau ai ai o le makai le anga whaia langa whakongunga e so o kanga i le kuskana nguku le ma whau lea wakuli ma le radio Samoa whalongo le lei mai o ke le aisa fe au ele sa fe au ya nga ole fesili pe ko ki io inga iku a inga kula fongo ia awa ola fesili makai soli se Facebook aro kama
Se Facebook al ko wa inga sole. E makau kiangi. Nei ele fa pe tato fa so ai fo. Tato fa so ai fo. E ala no fa so atu fa pe. Leanga o se la mona ia maso uiloa ai na o uloa ia. Ua pei a makanga fōringa mai wa makanga pūlea e makai. A li i mawhai pule. Ia le ai ia te tau sa o loto a le tangata ola o Samoa umalawa o lo i lalo o le whaavai. Ele o i lalo se whaavai le me lea whai mai wa sāsanga e whai nei o le Facebook. O le Facebook. A le pālanga. Le kau ke o mai kau ke enjoy ai. Ke nau whai ak o sia mātau nuua ia la e se kuelia. Ai o kere iloa, po o iai ni se ala la whanga whaapea. Wa makanga ila kufuanga lea, ua sa se si. Ore ka kongu, o nga over ai, o whaingi anga comments runga e whatatau ya ai mai, whakau ya ai mai, wa sa. Ore whasalanga. Kolu afe ka la sole fefe e ingei kangaka. Ole mea kongu alea e kaurea ai kupe. Momolsu e kupe i le ai ata tau ar tangata. Ua su e mea le tangata i le ai ata tau sa o loto ale tangata na tuu ina mai e le atua. Pāuanga. Sole, whai kekeri ngā mea ri o su e mea i ai ata tau tangata. E leo se mea li lei. E leo se mea li lei. Ngā kua kua e whaari stofina ngā lope maka ke rangorango i ngai kua i ngā mawhau ngā whapea. Ia wā o le Facebook ai. E le se Facebook al makai. O le a kako wā ai foila i ai. I le kele o le mau fake page le o ke whai aku e o mai malako skailia asale. O le makua i ko a kele o le fake page le la kako wā ai. E feo lolo la le mua. I le longa lua o le a makua i sa mala ko ke fiu sui. E whai e iunga ngā makanga alu se singa makai o le ngu lea e siaki umakere fongia ka ko le ngu fefe eso. Fefe le me o iai kou fia pupule mar kou fia pule kuku le ia kau ar kangaka. E au ngā kako whasoa ka upule. A tonu ia auangi ngai kupu nisi ngā ole i kumalo mo ngā le ngu mua le o kupu ai lea me whapea. Ai sea wa makanga su e mea ila ia kau ar kangaka ia wha umai ngā mka up. Ngā le kongi ia kua se i loa ia kangaka ngei le ma fau ma le ango o la kou kula fongo le ole a makanga pe wa makao la kou pule kuku so le so ia aua al faya mea langa le mem aki o inga aki whainga le mea ngā ia ngā kari konguna ia le me kupu whai aku ai fo wala lava na auto au mai mata o pule Samoa. Ona o le afatoa o whaalongo atu ai i saunoanga le matai le afio anga sanga. O te rei lope sa nasa o tau mai tau ifo le video ngasa o kiripinga o kanku kurunga le YouTube ma le Facebook. Whakoa o malama lama le leila o whaalongo. E le whainga o saunoanga a le makai lea. Mai sanganga tu low lava le tumaro fai mai le saunoanga alea fo i tamari fai le filifilinga le fainga paloka ko la i mai loau peikai lea ua maua kala lea laa au mai ka i fongo ka ngaka ia sayuka i le fale pui
nga maua mai I aisa e whaamama whala upu kamarea Peikai lea ua maua mai kala lea la au mai ka kaifongo ka ngaka ia nga maua mai whalpui nga maua I aisa or kala mua nga kua inga mua lea makai lea mea la lea a whafonga mai la uli ka lo whai ele fia o sa nganga I le kau ele fia o sa nganga I le kau o aku ngu una I whafo kau le au kau le po la uli a whai ua e whafonga mai le ai e le fia kau le kumalo ngei o sa nganga o se toi whamanatu le anga whai mai le upu whasa moa e pala le maa ai le pala le kala e sao I ngā e mo e pala le maa ai le pala le kala whai mai le makai lea o kai fongo ia ngā mai le anga whiriwhiri mai ra auri o ka ngaka ngā whai pui maua ai I aisa ia se I sa iria pe iai ni wha maungi ngā sore ranga lavangi ka kai fia e wha kupu kala sore e fia wha kupu kala ia ngoa mai wha maungi ngā le makai rea tulou lava le tumalo le kamali rea e wha whewhea o ngai loa ngā maua o ka ngaka ia ngā maua mai whai pupui ngā maua le esa ngā ai sai maoi ngā maua e sau whasi mea whapea ai se a ua whamamafa I lau saunoanga e le fia kau sanganga e rongo fia ka ngaka inga ngana mai upu whapea o mea kongwanga ngai ko kongo le loko o mea ngā ngai ko ke whauwhaua ngā o le kau wan mea ngai ko ke langa foi o lenga o mea ia le sanga ngana mai e kai ka ere kuanga o le a kau sa moa I whai ngā le ar whai ngā maroni ma lako kai kaima le foi o konga ngana mai ai se a o ko whamama whamai ai e le fia kau sa nganga ko a kele o ka ngaka o sa nganga ngā makua I ko mengi ma meli mai e kia whai lako kalanga la ke iau fia kau fua sa nganga I o le file musa nganga e ala o ngana whapea ka ngaka o le ka ngaka e ika le loko manga o le pau lava lea o le mea la I le mawhauwhau o le a kau o ke whakusa inga kua I ngā saungoanga whapea e ka kau o ngā whapea o le kau whawhewhe ma le kau whamaka le kua I ngā upu whapea ma e ia ingi o whamaonginga ngā maua aise ka ngaka kai kaifo a whapea o I la kou ia e whatatau I aitua I ngā ale makai lea ia o ngā eke sira fia a e le whaia senga ioinga pea ngō whaia e pala ma ai le pala kala e ke savani I fo oe whai mai kaka kongu ana le whai makai ai esa sa maua le whai pui kaka kongu ana la le winga lau kala e manga oa oe ia e mama whai ngai o inga ko inga kua inga wapengi o le upu maungi anga mai ngang wha maungi ngai wha maungi ai ngō ai aisa pole mea o ia e aisa ale ukua e fua ingi ka ngaka ke o fua ingi loko sori whea kua I fo ai aku ai fo ole o le manga o mawhauwhau po ke fia whaasoa al mata upu e o le vang saurunga o le vang saurunga mata upu lea ai o ke manga o e a wā kuai lava so manga kuanga o a kongo le umi o ke le iloa foi po le astofi na ngalo iai e kasi alau wa ai e pi o wha ai unga al wha mesingonga e sa o alau kala langa e iai wha maunginga mau ku o lea
e sila umai tangata nu o Samoa. A maka me ai Samoa so o se Samoa le ngeila lo langi a koa. Ko ke karikongu mai lau kala lea. Ile pio ma le lea mi o kongu ale whaai unga al whamasingo lea. Lea ua whai ile mata upu le nei. Lea o lau whai kaua. Ia lau kanga whai kaua. Whakoa a kou. Ngā o kou whamasingo lea lea o kou. Pesa o au. Pesa o le whamasingo. Ai iai mafua anga tatau. Olo o iai evidence. Olo silami yo ma iai na tunu atoa. E wha maongi ai. Le le a mi o tonu. Tulou lava. Le pa ia malu al whaamasinonga. A whaapea ko whaamasingo mai e kia. Olo ke whae ku sa o la ofesilia. Uma ofesilia kwa. Ua. Whai mai tala mai whaamasinonga. Ua talia le whaamasinonga. Le talo sanga ale Samoa ua poto po le sap. Ina ia avea la tou ma se isi tu e awai o le whaamasinonga e pei ona talo sanga ai le he ropipi. Ina ia soloia pe wha lea o ngā inga whainga whaavai ale fast i le filifilia ina lea o sui tai fono mo fono whaavai oitu malo. O le whinaunga le he ropipi e whaapea. E lea miotonu le awala sa filifilia mai ai i lato tu malo le whainga palota. E lea miotonu le awala o lo filifili ai to finga tai fono o fono whaavai. O se whainga ua lea mana ia ai sui whai pule sa filifilia mai e lato i tu malo le whainga palota ia au kuso lua afe lua se furu male lima. O le sap mai tau mai o le sap e na o le toa tolu o na sui na sao mai i le whainga palota ina ua malolo umaisi sui o le pati po o minisita se furu male tolu na pa e le i mawhai o na toe filifilia mai e lato i tu malo. Ua ave nei le langolango o le Samoa ua poto. A ngai i le he ropipi o lo o iai foi se isi sui tuto atasi o lo o ave lana langolango i le mau po o le itu a le sap. O le afionga fia me mata afa le atinuu Wayne Fong whapea whare mawaenga titi mai tafua o sui ia o le Samoa ua poto. Ua talia e le whaamasinonga le talo sanga a le Samoa ua poto. Mai tau mai. O le talo sanga a le Samoa ua poto. O lona winga o le talo sanga a le vaenga wha upufai. O ke makua i o uofo i le whaamasingo lea sa ia whaia le whaiunga o le tarasanga lea ale vaenga whaupufai ale SUP. Makua i o uofo Aisea o lo ua ia langona le nei. E whawewhea o ngā kalia e le whaamasingonga, le talosanga le SUP, ua le ko iai se SUP i kokongu o le palemene. E le ko iai se vaenga whaupufai, a se SUP. Leanga o le au mai lava, le vaenga whaupufai a le SAP. Malesi mea, e pei ua ia ke le i o kala salakua, whai mai o le whamasingo lea,
ole makuai he ropi pi mau yo ia al fisili ole almenga la inga wifonga ia e fai maka upulea olo o ia sila fia le conflict of interest nga kele ngi ko kala kele ko kala I lo ia sili awali ia yo limong fai mai e fai ku au olea ua saule ngi fa masingu ua ia kalia le vaenga fa upu fai ai ua le ai se vaenga fa upu fai ase sap le se mea e fa fea la o kalia sole makua I wiso a ile kulanga le ia atonu e ing mafuanga ai o kere lopo le a se mafuanga ile sila atu le atunu o le vaenga fa upu fai le saple o aku e vakula ko karsanga e langulango ai kalia e le whamsingonga anga whaapea mai walu aku fia me walu aku ia walu aku fia me ia o le ala o ke leiloa po ioe ia kikimaya pele ai awa paule mea le sa whaarongo iai o fia me sa ia palu e langolango e mau kingoa lea kingu ia o lo ngā loko ia e manga oa e fia kai fongo ka ingo ingoi hea koe fo ai wale koe hai se vahenga whau fai se sapsole ngā ole kolu sui ale uka lia whamsingonga le karusanga ale sap o ke makua I o wofo I le whai pupula o neitu a inga whaai unga whapenei a o lea e sila mio ma sila atu le atu a kako ku mai fo I tūlanga o whainga whaavai e pei e fōringa mai e le fia ia o pei fōringa mai wai ka ke e whamasingonga I whainga whaavai al whainga maro e pei fōringa mai wake ke e foi ka ngaka lenga whai unga I whainga whaavai a o lea kau ke mala malama uma so o se whainga malo lava e kula I mai e pule ala kou I nā kou whainga whaavai ma ele au maiangi whainga whaavai a se whainga malo ua kea e afo e muri ai le whainga malo whono e o mai a whainga malo ma la kou whainga whaavai mala le nei ia le whionga whamsino le ai se awara ko kalia e pe fōringa mai o lea fo e ke e whamsingo lea I whainga whaavai e pe ua pule mai le whamsingo lea I le whainga malo ai malama umasa moa e ese e le ai fo se fe au al whamsingo nga ke sawai fai se fai unga I le mea e pule ai le whainga malo o la kou whainga whaavai a lea nga saungo mangingo I anta I le tuangai I lesi la whatatanoa o le mea le nā e pule lava le whainga malo ua tūla I mai I a la tau lava whainga whaavai o ke ofo e alango o kango e kua kurunga ko inga mka upuia leanga e pe fōringa mai nge ke ua pe ke ua ku umama inga e sila mai moa si o tātou tunu ai onga e onga ko inga mka upuiranga o le foi ka ko ke malama ka ko kau ke malama ka ko I whainga whaavai so se mea lava e o le whainga malo o le fast e pule le anga sau loala I a whionga la au ni tonu o le mau ka whonga palme e le muli ma kou I kou mea sa kou whaia ma kou ke o mai a ma kou ma mātou whainga whaavai o le whainga whaavai fōfo I lea ale whainga malo po le fast lea sau la kou sui ai whainga whaavai o le fili aina o le tai fono sa makua I mangingoa I lunga o whaalau I loa le fast le sa whai o ke rangonga sa whaolonga I fo I lefo le whamsingo
so a koa sa mo al fa la ulo al fast ma ko mangingo o sui al fast la avião te telefono ai se a kele mea kukupu kele mea pio nga kukupu le lo se fia afia a fon ko maranga vai lele o ma taiminge le ai fa kali di mongia ma li pokio ke le lo pole askala mai ma fau lo ma toe ko liu le to fai nga malo o le a toe ilo le lei mea ia sa fa le tonu ai tu la fono fa nga fa vai o le poloketi ai sea le anga o le poloketi o le pepe ale fa atu i le tua sa motas e le mana o e vale tu lima le lato tau fainga ai sea le anga o tupe le tunu le ala tau te tau fai e a puti ma lima fa soa lima le lei mo le atina o tanatanu le ala o ia la tau fa la inga o le a fai la tau fainga fa vai fo la tau te matinoa e pui ai tupe ale atunu ale almero fai famsingo o kalia famsingo le lango inga o le vaenga o le ese vaenga fa ia kalia famsingo ia tātou te le mai loa ia i po atau manga al famsino e vai a koe inga songi e le sful pasenge lea e vai a kunga e inga songi e le maka ngā le nga fai le sfamasingo o le ongo le sful pasenge o lima kas e vai a koe inga songi ai o le kaimila ngai wa kaunga kukua ai fai ngā malo wa ka kau o ngā sila i wha masingo i e whai a whai unga lea miokong whai i es fofanga o kere o whai ako a mea e a meo vālea ia no leanga o le sila lea kumu i le makila kila o kou whai unga o le kau e o kou e le malamalama mako o le vaaya o kou e vālea mako a whapea o kou mangaku ngā kou sila ako whapea mai mako ke le malamalama yes mato te le malamalama ita ia le whatino e tonga luenga ai mato te malamalama i le mata upu lea e lo kea oa whainga whawai pula ia whainga mano a leo pi fōlinga mai e i buang songia le se full pasengi ka ko wo o mai lola ia se full pasengi wo koe a mai a kiripidea se ia ka ko koe sila ia Samoa i le wha mau nginga mau kuku lea ua ka ko loa ai o sai lele e saoa ole king o pepelo o le alafa ko ka kongu nge ia fo ia bui kusa o sakan nga o mailanga pepelo ia sai lele sila mai no fiona wa sa no manino tulanga le tisa tu wai le fa vai na ia mo no fo mo ta mata le tu tono tu fai o lo ta mana tu al tono al palo te le lua fisku mo to a fa ta mata sa fili mai le fai na fili na a fola na lo tanga ya ki ai o le ta mata e to ta si le na ato ai le to lima a le wo mai le palo te le o le to ono le fa fena fa manino va na al manga ye alfa manga ale observa anna fi ona to sia le article and soul observa oi mo kwa se observa me fa manga ana mai le observa so ta si le article fa kwa ka sen me sa observa oh foi kau lo observa avio so alam ko ka mayor ka le nga kursi article fa imale no fa na ya ile ole i umani se awa ke nga kingaki mal famila le normal ma ya esto le pe po lo normal ma ya to na ma no fa kristala ko le la wa nga ya o cosa sila ia esse ale fesili esse ale fesili é cercado o le fa ko fa fe kaya
o inga o inga kusia le ala foko ua ngi ke kamai e ese ale mea le alua ko fesili ale to fai a tanga mai ese le mea la kamia I solo mai e ko inga ase a le anga foi ua maku ai onga I lo le e le mafai onga ia kalia le fesili le anga o ia lava nga faia le saunoanga le foi nga vaku le skak faso le saunoanga e a koa loa le lima ile fai nga paloka le fai kangu mo a koa lima le ai se si me ko e faia sei vanga nga ua mai e fa ia o masu e lola ia ses e o le lima suma lima vai lo ke mangku asa uanga kulepa le ala o kui fesili aku nge e fasala le loka o le arka ungal meanga pepelo makua I fa valea esa ilele tangata o le atunu ua makua I fa sesea ma fa valea esa ilele fuao ele ngei koe inga fa masingonga lea nga lainga faila ko fai unga lea o le mea konguanga ua lainga fa pia koi ko se sira ia ngala ngo manga o ko fo ia kua se I fa mau mai uma fa mau monga ia or ka ko fa so le nga fai murmuliang le nga fai mua le nga makua I mangingo I lang sangwanga ele kulanga ole fai ngo fufanga ole o tinai tonu le le nga sa le ala ko ko waku velo kulo le ro ka sisi oi o ole makua I king or kama boso ole makua I king or o le lava e makua I foifo makari kong umai dai le au vasti ie male au se ko sina se sauna ia ole mena le lo fa ko le nga fai fo la fa karkan wanga ngaleila angleila mai samo soli ele malo lo ko inga soli e fai ole saua asai lele ar saua lang fai lokus ke lor me ke karkamak ole o mea umai o mai ka kala mai e kuo le ai masesi o la ko esa o ai ua fiu le fonga fekalai e kau vai po ai se kulunga po ai se yeses le ai masesi ale o mai kua valo ko muku ole saua limongia lele wa ngofo mafsiringia wa pe o kau manga kau mafai fase se mai aku I tangata le tumalo fale ata fale foi nga va ko ka ko fa so se vai ole me ole fa no no me le po lele wa ngofo ma kau mafai e kua ia mafale anga ku por kekilia I tangata ia nga sangi ka fa alua la ko olo o manino fa silanga ale fono fa vai fale ata fa ole la ku akula vango ele fa sao al fonga fa vai o ko ia kala fa lua misi lo o kula fonga e onga fa salanga ai se o afole tunu o tupere tunu au le foi wo oso mai ia limo esa o aso o kanaka makua ai yake ai kokongu ole mau ka fonga o palmi mo ila makulo lengo or ngang kusa ole makua ikingi apa o ale se me o ia asa fa ai kokong peye e fa sufia kulu ai akulunga e fia poko ele ai masemele le usawa nga kau punginga o mea balea sala ko fai ale arme ale fesili ai kokong inga I kupe ia fun fa vai faleak ale o sau valo mai sau valo mai por kalame ale singa oi fe ngi kanaka ia so mai foi ia sailele ia nga ole fainga foi ola audi menga fai tulo la mala fianga palmia okay loa ele koi mai maua le kaimia le fianga palmia koi kali mai ai langa ia ole ka koi loa ngi ole vali
auange kali sesi i le vale. Walava ma kou e pongpinga kua mea lea. A o lea fionga, ia lea o sa ku fai fesili. Ua la kou wha masingo, o kama whasara lau. Ua ia fesili, ia sa i lele. Po le ane mea, ua le sau e lea fionga te pal mea ua, ua le o sau ngoa, ua le ele manga e koe sau e i afo. I lalo i mea le au valea le i la kou. Ua le ua musu ia le fionga te pal mea. E sau lalo le maua lalo kulanga le ua i la kou masa i lele marimong. O le ane la kou fe au le fai unga la fionga te pal mea. Ia e fesili ia sa i lele. O le alfe au sa i lele. La kou ngofoma kou wha masingo wha i unga ale a fionga le pale mia. E ke lele ko wha. E ke lele ko wha. E le wha valvalea pe o koko ke o mai wha sau pe o kongi vali. Ngā ua peia i ana koe inga o se vale ua leanga le uru karukaru i oko. Ala mea la kou fesili sili ai fua. I le sau o le afionga te pale mia. E sau ngoa mai la kung. Anga o ma wha malama ko te pale mia. O mai i. Au o ko ke valo mai fafo. Ai ako o mai i e mapungi pongi ko ngu. O pei o kongi. Pengi lango make fo yangai. Ako o mai fafo o lango mumu. E sa o. E whai ana sau o le upo. A le sau o kaika. O pengi lango mumu. Ai a o ko kongu. O le pale mengi. Ua pengi lango mamake. O le upu mongi ai le alungi kama. Ka fefe e ni ka ngakaso. E ki nganga vai mai. Ua maku wai. O le mea tonu lava lea e tau o le loko ua faa maa aima. Leanga e le vale lava le au ngani a au na totofi a le atua. Mo i la wala ukala. E le vale. Ua le usikai. Yo kangaka e pei. Leanga o le kau keilua. E pei e fua ao e kangaka ngei. Ia nai au na totofi a le atua. Ia e lisi kangaka le nga oso mai kuskusi mai anga mei lunga Kangaka le ingo ya lisef pulea i lise se vai fai ngolang kala fai mai soli. Ua o fiu e kaku ua kuma ka post a kua meru ngal Facebook ua kele malai ya uia soli. O le ale uingo le mea nga le mea kongu a ngaka o le malai ya. Mo ya karangoan kangaka makua no a Mandarin. Ua o fiu e fai au kala ala auli mo i ala kala. Kusi mai lunga Facebook. Mai ua fiu e whai au kala ma pose ala uli. Ale au kele malaia. Se kosi na sila ile ka ngaka ua malaia. Whai aku wai. E whapongi sa maka o ka ngaka. E whapongi sa. Leanga o le malaia e le sau wha le tangata. E koe nganga mai ar ka ngaka. Ua malaya. O ele fifi e fai upu leo malaya. Langa kau kere i lofo e kako ia. Se kowa aila i mea lenga ngana me ngikanga. Pei ula i le fionga tai tai. O le tai tai. Lele ua makua i kou uma i ai a au. O au na totofi a le atua. O le ane menga fai. Nga makua i faa manguia i ai. O le wha manu i anga hoi na ale atua. O au na totofi o suri wa ai ale atua i le larolangi. Ua wha e o latoa au ma wha manu ia i ai. O lona winga. O manu ia umale na ua i lo a au la ua fionga de palemia. E te taita ina ai se o tātua tunu. Ale almele whai kangaka. Amu i ai. Whaaleanga kala. Whai kala kau whaaleanga. Fai aka le mafau fai kuskusinga fau faleanga kamarianga ai oso mai markanga kangi fai mai ua o fiu e fai au kala e fai ala au
whaleanga i lau, ai le au kene mālaia, o le ale wingo le mea ngā Samoa, o le mea ko nguanga ka ua le mālaia, ngā waa makanga sau fafu. Mo ia, langa i lewa ai e maka le mea ni. Ora kou le ma fau i le kai ale atunu. Ua kou le ma fau ngā i a Samoa atoa. Fia tausanga o tu lai le susunga i atu le e pai a vea matai le atunu. Sa ave uma i ai le whaaloalo le atunu. Mai le fia tausanga, ova ma le lua se fulu tausanga. Sa iai sesi, sa whaale ma fau iai. Ia, pe kasi pe lua. Ai o le whaaloalo le tunu sa ave ai sea. O le tunu e talitonu le atua. La to te talitonu fo i le whaunga le atua na ave iai ia saideni. O ai nga ave e sea, nga koe ave ese e le atua. Whai mei ale upu. O ia na te fō ai, na te toi ave e sea. O le mea ngai le pule kako. Nga makua i ave le tātou whaaloalo i le toi ina. A le a le mea na whai e le toi ina, ngā lai o ngā ave ese le akua o ngā mamaru, ma ave se i ese loa maronga kofi. O le a le mea ngā whai e koe inga. Ua la lau tangata o maile, o pua aelo, o solfangua e le whamamaa, o upu leanga uma, o kangaka kaka. E whaamaka e whaingo fie. E whaamaka e whaingo fie. Ai ele i vale la varsila sila le atua, sila whanga le atua. O le ko i lalo popo la varanga. O le ko i lalo popo la varanga. Awala nge ula ka kale nga sau fai mai lang kala fai mai. Ua fi we fai ang kala e ya la uli ma fai ang kala la uli aile malaya. O le ngā ua aki aku le mea. Awa e ke kofo i lau kala lango ke palo. Fai a koe fo. Kau sisira ia. Lango mumu i fafo, lango make ko kong o le mau kofongo le palmi. Fai fesili fa valvalea. E fesili ya sa i le ngake i ole mele i mafofau. O le fato fala i ngā le fionga le palmia. E kamari. Ai rako mea ngai fai. Ngā pāua ngā ko mea ngā ua fai. Ua makua i whaaku umaua la loinga lava o kou. Langa i sea, kou loko maa. Ua kou le whaalongo, ua kou le usikai i au na te tofi a le atua. O le upumongi na wanga. O le a le saunoanga a le sui mamalu mai whale atatasi. Ka se maka ngofi. E la kounga, e la to whasea. Ia, ta ilo iai ese la walongono tangata. O la u whaalongolongo. E saunoanga atoa a le afionga ia au papo. Tu lou lava upa ia maumau. Mo i lava. Nge ke ufa pea mai sesi fai mai pe e whaangkunkulua pea i la uawa ainga o au. O le ka ngaka lea ua makua i ka kau maongo mea. A wha pea e manga ngā o le hero pipi e koe si kia i runga kulanga. O le ka ngaka ngei ua ka kau maongo mea e a vea mtaitai o le hero pipi. Na te whatupuina le file mu. Po le ale ke le o kupe ia mai, ale ai se file mu, o le maota le nei e a mata tuai le file mu, a o ai le whakupua le vevesi, ngā uma ea, o mai ka ngaka lako vaenga, whai mai, a maka foinga valo mai, ai o aku kongu pengi angel, talo whai, taunga whainga le fionga ia o papo, te le fo i whamatalanga tangata sa whai ai, o le mea le nā ia, o le tangata lava ia malana ia tau, a o la uawa ai, makua i maka ngofie la o whaalongolongo.
o fai pule ia tolua na matua i toto ale le ai la farongolongo o le fai pule por sui malu mai fale tatas ia mal fai pule mai vai maunga fa e tala noa i mea e manui ai o lai tu malo e manui ai mo moli le whawhetai i mea ua mawhai o na whaatinoina. Ma e iai fo i mea e maana nao pe fina ngalo iai. Tau mawhai toi whale leia. O le hao nganga o le whai pule i kokong. E fokasanga ia i le mea e manuia i lona i tumano. E le ai se mea la whalaso rai le mawhau i mea le anga o le lalulangi ngei. Ku usoro le isu maka upo isi kumalo. Ai le ai ma se mea o whaia e le leia i lako i kumalo. Le ai whaia kangaka ngi o li mongi ma. E ku le isu o ia whaleaka. Whaleaka kor, ia whaleaka wha. Se vai e. Wale li fonga i o ke le lopo le ar mea remands le whailanga. Ke le whamasingo. A kongo whai, ia ka ilo. A le winga o la o ia whamatalanga. A tau whafofonga le lei ma tau sisila toa i sui ma malu i e tolua. Se o ke whai aku. E te le se a onga ngā oua o a o mai ai fo i sui ma malu ia. E le ma i mau a se kaimi e wha masingo singo ai fua ia mea whainga malo ma no. E focus ala ua i la ua i tu malo. Ia o whawhetai mai nisi ati nai, whawhetai i whale atatasi i lako awalau papa, ia whamakalakala o mamai lava mea e mana o mia i le lato i tumalo, o le au ngāne na. Fofola. Ave umai whainga malo. Whai mai ia o papo. Pe ia o kele. Ia o waku e pule o kou. Pe kuai ia e ia whai. Wai wa aile maka ngofi. Pe kuai ia ia whai. Ai pula o kono ya o tau wa. Me mai. Le mea le kua kulunga whamasinga singo whai mai. E o maonga koe ngā whamkalanga i e le whaiang o kika. Whai koe fo. Pau wai o whai pule koe o pikia. Kakalaia. Nganga o i kokong. E mole i kumaro. E le mō la kou lava ia. Whea koe fo, ia atono le au tau whai. E koe whai whale ia le launga, le uma e a le launga, a le waimunga wha. Ngama koe uma le leia ngu whakoko a le mātang o fio fina ngaru. O le maanga ia. E au ngā ia. O ke wa ai i tūlanga e a ngā i ai saunoanga e manuia i lato i tūmaro. Ma o te wa ai fo i tūlanga e mana o mia o na toi whare leia. Mai ai fo i matua lalo i fuafuanga le maro le whai. O lo momoli ai fo i la tautua lalo ma sosoani. O le mea kongu o le ngā e kau o le tu ua lalo. Ale alme le whai e kangaka i e whafo. O le whaaleanga. Wai wa ai le se senga ke le o le mero o le whaaleanga matu alalo. Mea konga le ka ua kualalo, whawhetai, male talosanga. Talosanga atu koe whalelei, i ola tu alalo atu tau fufuanga. Ai ape a iai lea mea, ma lea mea, ka ngaka i a koe malamalama. A le mea lalo kau whaleanga, ngare ingo si ai ka ngaka, so le kalo whai ngai kumalo. I ole ngā. Ngai mulu ngā vevena nea fiafi sa moa, whamaruru atu se ngangana. Whamaru atu se ngana ia. A tono au ngā, ai ai se mea au ngā, whawhetai vi ia le tua. Ai ai foi se mea, ai ai stofina ngalo foi le ai. Kouke le maaliria. Men, e se lo fia. Au mai o tau fina ngalo. Le anga o tato whainga malanga lea. E le ai se mea e ato atoa. Ai a e le a oa oina, e te le iloa se mea se. E tatau o na wha le leia, e whapea ngā mea ka kōrang. E le whapea la i ai le mea lea
ole o ngā whaasolo a koa makalepe mea, o ngā whamisa, no? E ele kai me kia o inga i fo, ia o ngā, ia mo mera sa o moe, whaasolo i whainga koe inga. Whamanuia tele rea tua i taon mga umatotoe, whamanuia whaftai tō mafuta mai, like, share, subscribe ka ko channel, subscribe ka ko Pacifica Beats, alofa tele atu mus man whaasoa ia o tō umalama, whaasoi fua.